Nĩmũkũlya ĩ. Ve kĩndũ ngwenda ũmanya kana ĩ kyaw'o vaa. Ĩĩ, ũka. Nũndũ twĩ tũnakĩneena Jarvis saa ingĩ na yu. Stano nĩ ũkũlya, we Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Stano. Endo ndũnganga nthĩ. Kana mbikũtavya Stano endo ndũnganga nthĩ nĩ mwene. Kana mbikũtavya kĩndũ kĩmwe. Ngethi nĩ very important. Nũndũ nĩ introduction ya any conversation. Mwamũka ata, mwatinda ata, kana mwatindania ata. Na ũla kĩw'e kĩveti ũkũlya, mwatinda ata? Mana kĩveti nĩkĩkwendete. Ti ati watinda ata. Nĩ ũkũlya mwatinda ata, mwatinda wĩ nao? Mwatinda. Wala ngĩ wĩ namo. Ai. Na ndendomana nawe. Chikegeria we. Lakini aũkũlya watinda ata? Mana ve kaũndũ enda kũmanya. Watinda ata? Kau ka watinda ata, ita kongo wa kaini kaneza, nũndũ na wokĩlw'a ata? Mwokĩlanĩla ata? You see? Ai, mwokĩlanĩla ata? Mwokĩlanĩla ata? Wĩ nao. Wĩ nao. You were not, ĩndĩ mwĩkomeanĩe. You were not alone. Mwĩkomeanĩe. You were not alone in that bed. Tiwo? You two, for example. Na nĩngĩ twĩkomete, kwa twĩkomeanĩte. Nĩngĩ tũkoma. Okay. Nĩngĩ ĩthukĩĩsye. Western nĩ wa ndũnyũ. Western no ũma. Ũyũ mũũke wa nzo. Ũka, ũka. Ngũlye kĩla wenda ngũlye. Ndio kũkũlasya ĩ. Ve kawathi ke kana inwa vaa nĩ Mũlutu. Yeah. Boys ba ayelesya ĩ, ũndũ wasyaasya kĩveti kyake na syana, maithĩna ate na ũwezo wa ũmatethya. Yeah. Ũkethĩa nũkwĩw'a ithĩnĩka. Yeah. Yu, ĩla, yu twasye, for example, Stano, wĩ vu wĩ mũndũ ũme, wĩ na kĩveti. Yeah. Na ndũtonya ũ provide. Yes. Wĩthaa na wasya vu kwaku? Mũsũnzũ ũla. Wĩthaa. Wĩthaa. Ĩtelemya. Ĩtelemya. Because ndikwona ũndũ ĩ. Okay, twambie va. Nĩsĩ kĩveti nĩkyendaa ĩ. Au kũkomandiwa. Ĩĩ. Na security. Yes. Na security ti dictatorship. Yes. Security nĩ wĩthe kĩveti nĩkĩtonya kũi express freely kũla kwĩ mũsee. Yes. Ĩsu nĩyo the security. Na nĩyo yũkaa ĩkoka mpaka wasya ũla ũkumya. Ĩĩ. Ndikwona ũndũ Naw'o yumaa mana. Nĩngĩ tiwe ngwona. Ngweta. Ndikwona ũndũ ndonya kwĩtha ndikomandi kĩveti na wasya wa, "Wĩsĩ nĩũkũlasya atĩ, yu kasilimu ĩ syana." Na ũsu nĩ mũndũũme. Ena kĩndũ kĩwa nĩ syana. Ĩ syana, nĩ syana. You command with a voice. Nĩsĩ, Stano ũlikĩte na iva. Nĩlikĩte nesa. Kwĩ aũme ĩ, kwĩ aũme atĩ kasilimu. Kwĩ aũme wasya ũsu wa bass mataingwa. Lakini ve kĩndũ kĩtumaa methukĩĩw'a me na wasya ũsu soprano. Kĩndũ kĩtawa ilovia. Mbesa. Etha ndwĩ mũmandi. Etha ndwĩ mũmandi, Stano. Kĩmwe nĩũkĩte vau yu. Yu ve ĩla yĩtawa financial support. Ĩkakava kawasya ka. Ĩĩ, ũkethĩa kĩveti kĩikwĩw'a ũineena. Ti iveti ilĩ siilye nũva. Kasilimu koti ndo supported Stano. No. Ngũkũlya atĩ, we, ũmũnthĩ ũkanengwa nĩ mũndũ wĩ na wasya yĩletete ta ya Stano. Na nde na kĩndũ, na mũndũ na soprano, wosa ĩva? We. Mũndũ wĩ na soprano wĩ na mbesa. Ndithi no sunya wasya tũikamantha baadaye. Nĩ mũthembi ũmwe aisye atĩ, ena ũmwe. Mũthembi ũmwe aisye atĩ, ĩla ũkona mũtumĩa. Ĩĩ. Nĩwethĩwa na kana ka mbee, etawa ũsu. Ka kelĩ, ka katatũ na ka kana. Kana ũtwae mbaka o mũonza. Na ndwĩnga taito. Manya ndwĩ mũmanthi. Ndwĩ mũmanthi. Ndwĩ mũmanthi. Ethikĩĩsya atĩ, ethikĩĩsya atĩ, ve kĩndũ kĩmwe nĩweta about money, Yes. especially andũ aa twĩthaa na mũsala. Kĩla mwei wĩthaa na a graph. Yes. Graph ya wendo, nũndũ ũkwoswa nyũmba kwaku as a man. Yeah. End month, wĩthaa nĩ daddy, daddy. Wendo wĩthaa wĩ mũvyũ mũno. Ĩĩ, wĩthaa ũkĩtu. Ĩĩ. Daddy, matukũ aya 9, 10. Wĩtheanga. Ũi neutralize. Ũyũka ĩla yĩtawa lag phase. Ĩĩ. Lag phase nĩ wĩthaa ĩ flat. Yanene kĩla vandũ. Ĩĩ. Papa matukũ 20 na kĩndũ. Yambĩa kwambata ĩngĩ. Yambĩa ũthea. Oh. Yambĩa ũthea matukũ mĩongo. Matukũ 20. Na kĩndũ. Wĩtheanga. Ĩla wona yu tũkĩte end month. Pa 28 yu. Nene. Ka graph kayambĩĩa kwĩthĩwa. Kayambĩĩa kwambata, nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Kayambĩĩa kũlwa tĩu kyaũ. Lakini nĩwĩsĩ, nũndũ nĩwĩsĩ by matukũ 30, ĩĩ, nĩveitha mbesa. Nĩkũũseũva. Veitha mbesa. Yu nao mũndũ ũme ũte ũprovide thae wake. Nĩwĩsĩ. Mũndũ ũme ũsu kwatuka nĩwaĩle ũneena. That is a good question. Kwatuka mũndũ ũme ũsu waĩle ũneena. Eka ni address aũme. Eka ni ũkwasa nũndũ ũsũngĩe kũlyo. Kwatuka nĩwaĩle ũneena. Nitegemea, nitegemea. Tano. Nitegemea na yu, eka ngũkũlye nesa. Eka ngũkũlye nesa, eka ndũkwatĩanĩe. Itegemea wema kũ provide nĩkĩ. Tano nĩ ũkũlya ĩ. Kwatuka nĩwaĩle kũũngama ũkaneena. Itegemea na Javi. Nĩ ũkũlya atĩ, ũvinya wa ũkũũngama ũneene. Ũvinya wa kũũngama ũneene. Ũuma va? Ũuma va? Tano, by the way, yu, ndũkesa ũvekĩa excuse. Vayĩ kĩtumi ona kĩmwe kyaĩle ũtuma mũndũ ũme ata provide in a family. Hakuna. Yes, yes. Nĩ yu nĩ ũkĩte. Vai excuse. Nĩkyo kĩtumi ngwasya, eka ni address aũme. Mũndũ ũme ũla ũnengawe kĩla kĩndũ nĩ mũka. Yes. I have a colleague wa my wife. Yeah. Colleague wa? Wa your wife. Ehe. Kĩveti ndiye kusema. Yeah. Nĩw'aa ivimbia, ũkew'a pa saa 11. Ĩĩ. Yu, kĩveti kĩkũna simũ. Ĩĩ. Kũla ofisinĩ. Ĩĩ. Nĩkwĩa, ĩsĩla kwa inyangania ũtilangĩlwe tũsukuma, wose manana. Ũtilangĩlwe sukuma sya 10, na yĩkĩwa spinach. Ũsu nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũme. Onewa instructions. Nĩ mũka. Nĩ mũka. My foot. Nĩsĩ. Ĩĩ, ati. But you see, we, Stano, etha Stano ndũnenga mbesa ngaũwe mboka. Na nĩngĩ aĩ nĩwe ũthi ũsiĩte. Nĩngĩ we ũthi kũka ũkuĩte makovisi. Na nĩngĩ ti, in fact, yu, nĩ ũtũma kĩkombo silatio, na vangũthurwa. Utaendea mboka. Ndio nĩ kwa njia. Stano utaendea mboka. Vinya wa kũũngama. Vinya wa kũũngama. No, nĩ ũkũlya ĩ. Na yu ndiasya ĩ. Yu ndiasya, yu kwatuka. Kĩveti tũkĩnenganae program sya mũsyĩ ũsu. Ende. Ya, ati ũmbĩthie nũngeme kĩvandani kya sukuma. Kũũngama kwĩkala. Nietele. Nietele itilangĩlwe sukuma. Really? Ai, sana, no. Aũme nĩ ngasa siasa. Mani yo yene makwatire. Mani yo yene makwatire nĩ timu wa Leeds United. Ehe. Na ndikana kana ndilo mechi ĩno ya mũthenya wa iyo, nĩ kana Man U me na mwanya wa kũendeea na ũsema ikombe kya ligi ya EPL. Yeah. Lakini makwatwa ndũone katimu. Kalikana kana nĩ timu mũnini. Aha. Nĩ timu ũte na kochi. Ĩĩ. Lakini wamalasimithya mauma ndũone. But nĩ ũko na syĩndũ na ende andũ ma Man U. Nĩsĩ, kini mũtapie. Nĩendaa kũmũtapia ona nolwa. Ĩĩ. Wesa kuona wĩthi kũsyĩma, wĩthi kũsyĩma mũndũ wounded. Ĩĩ. Ethaa na vinya mwingĩ mbee waku. Mbee waku. Ĩĩ. Nũndũ Leeds me wounded, yeah, nũndũ maina coach. Nao Man U mathi meyelele. Yes. Lakini ndonya kwanza kana nthĩnĩ wa kĩkosi kĩla Erik ten Hag ũthaũkĩsye wĩoo, nĩ wonany'o wa kana nũkwenda ũthooa athaũki angĩ, nĩwaĩte ũthooa athaũki angĩ, ketha nũkwĩtha, yeah, athenda ũsima ikombe kya ligi ya EPL mũsimũnĩ ũkĩte. Ĩĩ. Kĩtumi nĩ kĩkosi kĩla kyake, kĩla wambĩlĩlye mũthenya wa ĩoo, tikyo wĩthĩĩtwe aithaũkĩthya. Ehe. Ũkaseta Casemiro wĩoo ndanambĩlĩlya. Ambĩlĩlye na athaũki ta akina Garnacho, ambĩlĩlye na Rashford ya mwamini, ya Dalot ya mambĩlĩlye, yeah, mũthenya wa ĩoo. Aha. Na mistakes ila syĩkiwe nĩ David De Gea. Kwa ngelekany'o, nthĩnĩ wa mbao ĩla ĩvingiwe nĩ mũthaũki ũkwĩtwa Gondo, ndĩkani ya mbee. Ũsu nĩ goalkeeper wa Man U, eh? Yeah. Mbao ĩla ũvingiwe nĩ wonany'o wa kana kĩlavu kĩ kya Manchester United. Ũkatavasya stopper wa Asiata. Ĩĩ, relax. Ĩnĩ. Ĩkala nthĩ. Isu nĩ mistake ya wonany'a kana Manchester United, ehe, nĩmeenda ũmantha goalkeeper ũngĩ. Ũngĩ. Nĩwaĩlĩte ũmantha goalkeeper ũngĩ. Nĩ kenda tũkĩthĩa De Gea etha na mistakes ta isu. Yeah. Nũndũ De Gea ambĩĩe kwĩkany'a mistakes ila ineekanawa nĩ goalkeeper wa kĩlavu kya Chelsea. Ĩĩ. Wetawa Edouard Mendy. Aha. Nĩ kenda Kepa Arrizabalaga, ũsu nĩ goalkeeper number 2 wa Chelsea. Aha. Ambĩĩsye ũthaũkĩte tawe goalkeeper number 1. Aha. Na yu De Gea nĩwĩsĩ eona nowe. Nũndũ, ĩĩ, pe na goalkeeper ũngĩ watũaa namo wetawa Anderson. Aha. Lakini nĩmamũthooisye. Yeah. Na yu eona nũndũ nowe na nowe. Ĩĩ. Pe mbao ũkwetwa ũvingwa. Yu tena nakwĩvingiwe nĩ Gondo. Ndatĩkanĩ ya mbee. Mavingwa. Na nthĩnĩ wa ndatĩka 48, aha, mbao ĩno Varane, defender wa kĩlavu kĩ kya Man U wĩvingie. Ĩĩ. Nayo bado yĩ mbao De Gea waĩle kwĩthwa akwatie. Kĩu kyatuma Leeds matongoesya mbao siana ata? Ilĩ. Ilĩ. In fact, aketha Erik ten Hag ndaneka sub akekĩa Sancho. Wĩthĩa Man U makomie nthĩnĩ wa mechi. Nĩsĩ, o ũndũ naweta, nĩ kana Man U mendete game ĩno meyelele. Yes. Na ĩla, na Leeds mendete game ĩno mesĩ kana maina daddy. Ĩĩ. That is the coach. Yeah. Na ĩla ũkona mũsyĩ ũtena daddy, wĩthaa mwĩkinyĩie mũno. Wĩsĩ ndĩ kĩla mũndũ wekata, nĩwokĩla. Ti sawa? Aha. Ũko ngwĩta mwende? Eh? Nyũmba, nĩko nĩtawa matters still EPL. Aha. Man City namo. Aha. Pe commission ĩseũviwe. Ĩĩ. Independent commission. Aha. Ĩkenda ĩsisye ĩkwani yĩyo ya nĩmekũ abuse ĩla financial fair play. Yeah. Na commission ĩno ĩseũviwe ĩkunĩkĩle. Nũndũ meiwa mena makosa 115. Aha. Kuma 2018. Yes. No investigation ĩla yĩkĩtwe for 4 years. Aha. Ya ĩũlũ wa Man City. Ĩĩ. Masiwe meosiwa ĩtambya yĩva. Yeah. Na coach wĩ nguma nthĩ yonthe, eyĩtaa the special one. Jose Mourinho, wa club cha AS Roma. Aha. Nĩwa coach Chelsea, a coach Man U, a coach Real Madrid. Yeah. Aisye Man City no lasima mapanishiawa. Aha, nũndũ wa mavĩtyo asu. Nũndũ nĩ wĩsĩ EPL, nũndũ ĩthaũkawa. Na Man City ve makosa mekĩte, nũndũ kĩndũ kya mbee, mainenganae the exact financial club report. Yeah. Na mainenganae the true salaries sya athaũki. Athaũki, ha? Na ma managers mo. Kuma maikochiwa nĩ Roberto Mancini. Okay. Myaka ya navu ĩtina. Ĩĩ. Kwoou mena mavĩtyo ma kwĩtha. Ĩĩ. Nĩmeũkenga EPL, kana nzama ĩla yũngamĩe EPL. Yep. So, Jose Mourinho asya, no ta wĩna ũw'o, kana Man City mena makosa ma kwĩtha mateũnengane ĩla yĩtwa financial fair play. Ĩĩ. Yeah, na ĩndĩ ĩsu ĩkuwa zano imĩtũ, nĩ kwĩtha ĩndĩ Man City. Lilikana kana nthĩnĩ wa ilavu sya Ũlaya, nĩsyĩthĩĩtwe iyonea mũno ilavu sya nthĩ ya Ũngelesa. Yes. Nũndũ kĩlavu kya Man City, ĩla kyavoiwe nĩ Arabu asu, ilavu ila ingĩ sya Ũlaya iyonaa kana Man City nĩmatonya kwambata makavika kĩwangonĩ kĩu. Ĩĩ. Na lilikana kana moosie mpaka coach Pep Guardiola, kuma kĩlavunĩ kya Barcelona, mamũete kĩlavunĩ kya Man City. Na lilikana kana Pep Guardiola nũsindie kĩkombe kya UEFA Champions League. Na kuma oka nthĩnĩ wa ligi ya EPL, Ĩĩ. kĩkombe kĩu nokyo kĩ kyoka ũnaesa ũsinda. Yeah. Na nĩona nĩkyo kĩtumi kĩtumĩte atauma kĩlavunĩ kya Man City. Yeah. Nĩ kenda asinde kĩkombe kĩu kya UEFA Champions League. Na lilikana eka Man City yĩ yoka, yĩwetwa kwĩtha ĩtũmĩĩte mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa ĩsu ĩkwĩtwa financial fair play, kana kũtũmĩa mbesa mbingĩ kwa ilavu, kũvĩtũka ilavu ila ingĩ. Ti kyo kĩ kyoka, vena Newcastle United. Yeah. Newcastle United nĩnavoiwe, no ĩmwe nĩwetwa kwĩtha yĩendee na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli. Ĩĩ. Kũkũ nĩ kwonĩa ilavu sya nthĩ ya Ũngelesa. Ti atĩ aĩ vena mbesa mbingĩ inetũmĩwa kana kyaũ. Ĩĩ. Nĩkwĩtha mayĩthĩĩtwe mayenda ilavu sya nthĩ ya Ũngelesa siendee na ũng'ara nthĩnĩ wa nyau, nthĩnĩ wa Ũlaya. Okay. Nĩwĩsĩ, Man City nĩmaplacia bid nene ya kũthooa mũthaũki mbee wa ilavu ila ingĩ. Man City, yes. Aha. Nũndũ mena mbesa mbingĩ. Mathooetwe nĩ kambuni ĩmwe ya Abu Dhabi. Aha. Nona? Aha. Na iya Abu Dhabi ika invest mbesa mbingĩ katika Man City. Oh, you see? Aha. Kwa kuma, nona kata kamana kama nathowie Erling Haaland. Yani manakaumisye klabunĩ kĩnene nũndũ wa mbesa mbingĩ. Ona nĩkaneneka mpaka nĩkene akina Chelsea, akina Man U. Taketha ti kuonewa ĩ. Taketha ti kuonewa stop ĩ. Ũmũnthĩ ũsu, etha ti Man City kuonewa. Kĩlavu kya Chelsea kĩnavoie mũsimunĩ ũũ kuma Potter. Potter nĩ coach wa kĩlavu kya Chelsea. Kuma oka vau yu, mathoete athaũki mainyiva kenda. Kenda. Mathoete mũthaũki. Nana yu. Nana. Na nĩ athaũki asu onthe, in fact, pe kameni manavoie Enzo Fernandez. Aumie kĩlavunĩ kya Benfica. Manaumise mbesa mbingĩ piũ. Kae mothi Man U, kae mothi Arsenal, kae mothi Tottenham Hotspur. Na Chelsea ndĩkwosa Fernandez. Nĩkĩ? Nĩtha me number 10. Ti bwana number 10. Man City ikakuonewa. Ti number 9, eh? Nĩweza? Ti number 9. Ti number 9. Lakini ĩthikĩĩsye, mbesa ĩva i total nĩ na 300 million pounds. Tiwo, ile inatumikie. Lakini Man City matumia over. Kwanza nĩ ku place bet Bet ĩũlũ. Kwa mũthaũki mũkĩsende mwĩvikia. Wow. Ũsu nĩ coach na ĩndĩ. Kĩndũ kyonthe nĩ kya Mũndũ wa Chelsea. Nĩ kya makochi na mashabiki ma Chelsea. KPL. Nĩ maelewa by the way. Nĩ matwaite naĩ. KPL nĩ thauki mũthani wa Kenya Premier League. Gor Mahia Ala masindĩte KPL for 19 times. Masindie Tusker, ala nĩmo defending champions. 2-1. Kĩwanzanĩ kya Moi. Nao ala matongoetye Nzoia Sugar masinda Kariobangi 2-1, 3-1. 3-1. 3-1. Mathare mavinga Vihiga United 1-0. Ulinzi mathi draw na Bidco 1-1. Yes. KCB nĩmena Sofapaka mathi 1-0. Nĩkũlikana Sofapaka nĩyekie historia ta club kĩngĩ kya EPL kĩtawa Leicester City. Mwaka wa 2009, Sofapaka mokie katika KPL, na for the first time, malikĩte for the first time, mamĩsinda. Leicester City 2015, 2016, moko for the first time malika EPL, na mamĩsinda. Ana kocha Ranieri. Yeah, mena Claudio. Yeah. So, mwĩthukĩĩsye ĩndĩ. Ũmũnthĩ nĩ kana Kenya Premier League, Talanta mena FC Leopards. Yeah. Posta Rangers mwĩthukĩĩsye methũka na timu wa Wazito. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya likana kana ligi sithe yende ende chumwani twathi ya Kenya Premier League. Na ĩndĩ coach, yeah, yumalũka. Ndĩsĩ kana wĩna kĩw'ũ va, ve mũndũ wĩna birthday ũmũnthĩ. Ndĩsĩ kana wĩna kĩw'ũ va, ve na mũndũ wĩna birthday. By the way, ekai mũtavye ũndũ. Taslim. Mayendetwe we. Ekai mũtavye ũndũ. Mayendetwe we na miaka. We, niko 18 na sipiti hapo. Sipiti hapo. Uko 18? Niko 18 na sipiti hapo. Okay, happy birthday. Happy birthday. Thank you. Asante sana. How old are you now? 18 na sipiti. Yamesema 18. Na sipiti hapo. Nauma 16 nambata 18 nũndũ wenu. Sipiti hapo. Ndwavaa kavoti. Akula.